Feeling saya dapat ya. Nah, bagus. Kamu harus punya feeling kayak gitu. Ini dulu yang dinamakan shoot di basket seperti ini ya. Sekarang juga masih, Mas. Jadi di luar tol Padalarang tuh ada tempat, di luar tol Padalarang sebelah kiri tuh ada tempat jual umpan, lukut dan cacing. Cacing, pelet banyak. Jadi sekalian sejalan ke arah Jatiluhur. Ini tempat beli umpan. Sini ada lukut, lumut, dan sebelah situ ada cacing. Itu umpan yang wajib ada. Apa komplit? Komplit. Ini yang depannya nih, sambungan depannya nih, ini kan nyambung ke depan. Ininya patah. Namanya apa? Joran depannya sambungannya. Nggak ada. Nggak ada. Depan joran harus yang Maguro. Iya kan nama guru. Pancingannya. Jadi nyari depan joran Maguro. Nggak ngerti sih, cuman ya. Oh iya, satu pemeran baru lagi selain dia, saya ada Kang Ai. Coba Kang Ai say hi lu, Kang Ai. Halo. Kang Ai. Nggak jauh beda lah umurnya sama kita lah. Masih muda sebenarnya dia. Langsung Pak, langsung. Oh ya, sip. Siap lah. Nun. Alhamdulillah sudah sampai di Jatiluhur sama Kang Ai, Bobby. Ini peralatannya. Ya, Kang Ai ya? Iya. Tinggal nungguin siapa sekarang? Udah itu ditunggu. Kita ke sana. Udah sampai Jatiluhur. Udah siap berangkat. Tuh. Lagi mau menuju ke spot apa, Bob? Belum tahu nih, harus Belum tahu. lihat dulu nanti. Kita bakal lihat mau ke spot mana. Yang jelas Jatiluhur di pagi hari keren. Nyampe Bob? Nyampe Mana lapaknya? sini. Ini lapaknya. Lapak untuk memancing hari ini. Jadi ini tempat mancing kita selama hari ini di Jatiluhur. Perahunya dari sana ke sini di drop, nanti kita calling jemput lagi. Ini lapaknya. Satu lapak isinya bertiga. Mungkin siang ada lagi yang datang sini mungkin. Cuman sekarang Bobby, Kang Ai sama saya disuguhkan pemandangan yang sunrise yang lumayan yang bagus lah, keren banget. Dan kalau bisa lihat keren banget. Waduh, view-nya Jatiluhur keren. Mau lihat sunrise? Boleh. Pertama Kang Ai bikin dudukan dulu buat jejer. Nih dudukannya buat jejer nih.
biar bisa nangkring si jorannya. Baik, Hah? umpannya teh apa? Cacing. Hah? Cacing. Umpannya cacing, kalau yang di ember apa itu? Nah, ini. Bomnya itu teh? Oh, yang ini mau buat ngepong. Buat ngebom. Oh. Biar pada ngumpul ke baik. Di bom. Iya. Oh, gitu. Alat pancingnya juga khusus ini mah, bukan kayak alat pancing ke laut. Namanya jejer naon, Kang? Doyok. Jejer doyok. Ini yang bikin doyoknya nih. Ah, jejer doyok. Umpannya pakai cacing. Jadi kita harus mengotori tangan kita dengan cacing. Yeah. Udah dikasih cacing semua si jejernya. Tinggal menunggu ikan. Entah kapan akan disanggut oleh si ikan-ikan di Jatiluhur ini. Tinggal nunggu, Kang Ai. Tinggal ngantosan. Jadi mancing di waduk sama di laut itu beda. Kalau di laut itu lebih dinamis lah. Kalau di laut lebih dinamis, tapi kalau di waduk cenderung ya mendayu-dayu. Sanggutannya sedikit lama, harus penuh kesabaran. Lama-lama ngantuk. Perjalanan ini terasa sangat menyedihkan. Sayang engkau tak duduk di sampingku kawan. Banyak cerita yang mestinya kau saksikan. Jadi gimana, Bob? Gimana, Per? Mau sampai kapan sih? Belum datang ikan. Ikannya memang tidak seperti di laut. Di sini tergantung kemana ikan mau berjalan. Amal dan perbuatan juga di sini. Amal jariah. Kita tunggu aja. Tapi baik loh, biar nggak gigit lagi. Kamu kan tidak, kamu kan ini. Cair banjur lah. Emang harus diakuin susah banget dapet ikan di sini, saudara-saudara. Dia aja kewalahan. Kang Ai baru dapat satu. Dari jam berapa kita mulai ya? 8 lah, setengah 8. Sekarang udah jam setengah 1. Hasil minim, cuma dapat 1 ekor. Sampai jam 3 di sini. Lapar. Udah kebayang makan sate marangi. Waduh, es kelapa. Gak ada yang bisa direview. Ya gini-gini aja lah. Itu aja. Kimcil. Tampaknya angin sangat besar, saudara-saudara. Tapi masih tetap di sini karena belum dapat ikan aja. Kita tunggu sampai jam 3. Dan jam 3 masih lama. Bob, makan, Bob. Lapar ya?
jelek banget. Ya, kayak kita tidak dulu karena anginnya sangat besar. Udah jam 2, ikannya nggak mau makan. Sekarang kita lagi nungguin makanan. Wih, McD. Bisa Gojek. Kita lagi nungguin timbel. Tapi nggak tahu kapan datangnya. Akhirnya nyampe juga. Gojek. Delivery makanan. Setelah lama nunggu makanan, ternyata di sebelah sana itu adalah warung. Dia tinggal teriak aja, si A-nya dengar bisa makan. Tahu gitu, mah dari tadi. Menunya cukup sederhana. Nasi dan telur. Nasi telur aja. Lumayan Bob ya? Timun. Lumayan loh, yang penting ganjel dulu lah. Nanti habis dari sini baru ke Marangi. Wah. Pulang aja Bob? Hah? Pulang aja? Hah? Mana coba hasilnya? Segimana? Jangan lah. Wah, tadi udah dimasak di belakang. Sini udah masak di belakang udah habis. Sisa 1. Pancingnya sukses nggak? Wah, gampang. Dapat. Dapat 1. Udah beres, sekarang siap tinggal dijemput sama perahu. Habis ini kita ke Sate Marangi Cibungur. Waduh, enak. Jemputan telah tiba. Abang ini beda. Jemputan telah tiba. Akhirnya datang juga. Beres, kita pulang ke Bandung ya. Oh, makan sate dulu ya. Ya, ini tempat parkir perahunya sudah sampai di sebelah mana ya tadi ya kemarin? Oh, sampai sana. Sebelah sana. Itu bendungan sebelah sana tuh. Oke, sampai bertemu di daratan. Jadi kesan gimana Bob? Kurang? Emang kurang banyak naik ya? Saya ajakin ke laut, tapi dia nggak percaya ngajak ke sini terus, jadinya kayak gini Alah, hasilnya. munafik. Jadi trip memancing ke Jatiluhur. Apakah gagal? Jelek. Apakah berhasil? Bergagal. Katanya kenapa gagal, Bob? Coba pakarnya yang di belakang coba tanyain. Kenapa, Pak? Banyak. Oh, itu angin. Angin. Jadi airnya teh datangnya teh ombak. Oh, Jadi nggak seru. Arus- Nggak datang. arusnya ya jadinya ke bawah arus. Harusnya Ada kencang, angin. anginnya kan kencang, jadi harusnya kencang. Kalau diajak lagi mau ke Jatiluhur nggak? Mau tapi ke laut dulu. Insya Allah. Kalau saya diajak lagi Jatiluhur, insya Allah nggak kan? Pusing. Wih, kurang makan. Oke, ketemu di Cibungur. Mumun, si mumun. Piringnya kurang 1. Jadi juga makan Marangi Bob. Ini yang ditunggu-tunggu. Habis dari Jatiluhur, Kang Ai tuh. Bobby. Diakhiri dengan makan di Marangi karena dekat ke Sadang ya Kang Ai ya. Ini sate. Yang ditunggu-tunggu sudah ada. Santap dulu. Beres makan di Sate Marangi Cibungur. Langsung menuju ke Cirebon.
Langsung menuju Cirebon mancing lagi. Ke Bandung. Kita pulang. Kang Ai enak? Enak. Oke. Aduh, ke Bandung. Karma kan. Bye. Makasih udah lihat hari ini. Dah. oh, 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 oh.